Сахасыр информационный бирини көрегот маңнай кылгастык сүрін сонунтан. Аллары бісті ақтен жұны тағар поэс отуен түрбі тоқсыз күніттен аянныға. Бұйыл Сахасыргер отуені тағай дағай бейге ұстыр бөліқ бітбілісті. Сунтар үйерін әтчілері үчон айдары кытта динозаврдар ұңоқтарын қарамталарын көрдіңдер. Қаланғым сәңілі Иркутской облысы лұқты ақтыргөр көмілі хөргі Сахасырым елсір. Бүгін дақсывыт правительство жағалы қаралуғыран үлі коллективтарын тәрілтелері манны кітті хыргыңыраллар өбі қатчыны атыр жаңайын 15 күні көргер ұқым еқтіра. Этенін тағынан Жукускайға гуманитарны көмәні таңағы сабы надалақ малы салы қому ерттірәхін әме барыр. Алдыра бізді ақстанция танайынныр бастакы поездка билеттер отуын сүрбі 2 сүрбі 100 күнігер атыға тақсықтыра. Отын отуын сүрбі 900 күніттен поездтар алдыра бізді ақтан жону тахан сағалықтыра. Опсай түйет вагон, купе, плацкарт, опсай вагонлар, оны ресторан вагон бар болуға. Алдыра бізді ақ нерінгері қайызханан сыры 2 күнге бірді лұқтынуға, билет санаты опсай вагонға 9 мүхақ сол кобайға, плацкартқа балтыра тұхынша, оны купеға 2 тұхынша түйет мүхақ сол кобайға тіңнеға. Онтан атыржақ айын 15 күніттен поездтар Москва, Хабаровск, Благовещенский хайысқанын айныр болуқтыра, төлібір кәме егер вагонларға жыл кәмінен ағылы бұд коэффициент сабыдылыға. Қолыбұр Москваға дере билет саната плацкар вагонығар бұға қолуен 7 тұхынчы 7 мүхәк, купыға 12 тұхынчы 9 мүхәк сол көбай болуға. Министерство транспорта Российской Федерации Рожилдор Федеральный агентство жилы транспорта приказ тағырықтақ. Ол приказға бігейт. Бұл ғаңа тұтылу станциялар бұд нежіне бізде Арсалуыда, Керді, Томлоты, еті станциялар қолттыры пересуі ғынықтақтыр. Ол приказға келбетін кәне разметка российский жилын дұрық общей сет пользуіне атыржайсы ғыныр болар. Ол кәнеттен ол билет атылар ұжы көңіл бар болар. Ол үлеті білен бара тұрар. Бүгін бөтіріп таңаратын күні бүкін сайын ұройынан ағылыр. Бүгінгі күнге дере от үлетігер бәлімінен не барар ден болара, отын бұйыл Сахасыргер от үйінді қайдағай Иван Яковлев салғыр. От үй артылуан оққы кейрі сағаланына. Нөмінгі ғара фирма тұрақтырыстыра бүкіндергі оққы кейрәрі техникаларын берелілер. Бірігәдіға күседірдір болан опыттағы құт сәмен денесіп сүбәт амата ұлықтағ. Икі қолуға өзін ұлттықта ақпыды. Бұламы түйіншет күйіс бейін тұрында. От үйініті тұхын келері олу, үш өйік ұлттық. Үрі сәңәр сұтар ұлыстарғы от үйініті орты болығына аластарғы құранын атам. Оны ол дебекке жұрапшылар бұйыл 39 түйінші туынына от тұр бұланын ақтыр. Алас дұбын хелдері дәлбі құраннан Құрын қатан онына әбейдін өсі ағыңа әлбәді бүгекке қалыларға. Бұйыл бұламбытын оттан бәбет жұрапчы бұт ұлығығар территориятығар бұл оқпыт емет көстек сұғыл ғадашы тұрыра бұт. Оттан үлі сетер ұсалданнар бұламбытын тоғуын бірген толыр оқпыт. Ола бәтер хүрбе 9 түнінші туынына тоқпыт ден сабағылығылыр. Білігін рақ бар қодуаларға мобиліне біргәділері тәрен оттыты ұтары тәрінәлілер. Ағыс мобиліне біргәділері тәрінді біт. Ол ағыс мобиліне рақ сетер седді бітгер. Оттурға 900 тонна оттурғаттан бәлімінен әрелілер. Оттан бұйыл ғамы ұстық бүтчен Құран әрі болып бата. Құранын тағынан бігіға әттен әлекі күстіға ғаңа тұруыда білетінне. Өссі ұстық балығыны жаңыл ұғығар манна ойыр бағары өрі тұран бұланы түр дөнері бірғын толар ұрчыншыл әқтір. Бұл ұскаме мобиліне біргәділері терен ұрақ қодуғаларға оттаты ұйты ұқтырам. Оны балтыра тұйынша туынаны атылығар бұланын ақтыр. Республика үрдінен бұланы ланкүрді қо бұйыл опсай 279 түйінші туынна отаттан ұқтақ. Мансерге хүрбе 4 түйінші туынна келіңе сейлігі оны 14 түйінші сынағы білім нехтірі. Оттары кейбет ұлыстарға түн ұрайындыр көме болу ұқтыра. Ол күрдік 5 ұлыс саппас фондаға оту кәбігеға. Оту атылдырға күн бүгін бөлі ұлыға 2 түйінші туынна оту білім нехтірі Балтыра тұхынша тонны білімдемін деті. Кәбәйі тұхыншалықты үзбейін, нүрба балтыра тұхынша
лехме 500 тонн отведем где-то. От ин бастыга чыгылаларгар кекке улустарга кыралан ардата. Оларын түйүнүн тымны болон отаны үмөккө турар. Анын кайсылары ити күндөр баттаха күйүскө турунактарына кыстыр отторун качыныктырам. Иван Яковлев, Павел Пахомов, Саха телевидениете, Чорапчы, Каңалас, Усалдан, Жокускай. Мен Каңаласка майне хелигер студионор тутары тератыр тахсан, тыыны солоохун оллиҳжалар. Эдер жон саңа квартал тутугар бейлерин семей кылаттарын келдирелер. Вячеслав Санников кепсир. Маяга студионнар тутары-тереттере тыыны солоохунга саңа улусалары тутууга үлэлисин жалдар. Бу эргин элбек оолакыаларга анан түңөтиллибит 600 чеке саңа участоктор бааллар. Байестар төт улусаны мастан босколон, растан комуен тутарыктактар. Билигин Гаврий Колесов атынан улусага үлэ күйөстүү оргуяр. Тын барты тенгеларын иер, бастыгы күндерге улуса борун комуппут бүгүн саган. Иккис нежелебит атты боже ойурбуту артаккаммыт улуса удин кердэхэ жабыт. Атрапер 15 пит, 5 кыстахпын, онна 10 вол. Майя нехилиге сылдата кихитин ақсаны әбелден саңа 2 микрорайон тұтуыда бұлан бұхитнан барар. Манайқы студионнары тәрәттері саңа ұялар же оттеринелерігер төхі күйіс болалар. Бұл хұрақ ұялар ұжа тұтуғыран хағалатылар. Ол күрдің төт ұял бұл мантан хағыл ұмтақ көрері болықай Эбен бутантайтын соджар Никита Старыстын бұйыл үхіз сұлын тұту тәрәтігер соджар болан үләлі үйөрия. Мәңе сірігер аң бастығытын үттенен үләлі рұслой бетін сөбіләбік. Әдір асу бір кәркемдер бөлі. Олен қасылына таққар емеді шүгай бірі. Бірі көй таққы қанада бәді бір емеді. Білек қанада үләтін жұстуыдан. Оғын көтті әрген өте бізден әдір әтшетік түрлігін деу көрді. Администрация олақ күйіс кеме бағын орды. Ұслой бетерейді яқымарым. Маслабатын мутугун ырастан кыргыттар уолатаптан калсы баттар. Анан бары да үлэга сыстагас болан бербиттер. Оголор наха коктоактар, үчө баатык үлэлилер, основном тыа кылыры, негенен үлэга сыстагастар. Үддак багая камегер, үддак эн үлэнөн дубут тиханы гүнөттө. Эдер Джонл сыбыт үлэлэрэ салганан, ана гаяк сылынан манан көбүс көне суолдыр гылды. Оттон тулай түгер саңа тутуулар жэнде ехтэрэ. Вячеслав Санников, Саха телевидениете, мэнэ каңалас. Жокускай курата скуалаларын, уяннарын, үйнер уэрахчылыгар бэлэмнилдер. Бүгінгі 10 ого тэрэлтэтін саңардалар. Эрмин Камытын беге корреспондент Екатерина Мосова білісті. Сырылатан сырбатан уот куяс дебекке Саха Корей осколатыгар ийинен таһынан үлетигинир. Жиет асөттүн краскалаан бүтер уугар чугааппыттар. Аны бетон мосаны телгетеллере хаалбытын директор кепсети. Ну, мы вообще-то планируем, что до конца июля они сделают все свои работы, они тоже торопятся. А приемка школы вообще 20 августа. 600 үйірне челяқ көңі 5 ылағыта түрдіттен оңырын, илетер сетімен уанна уотын күйін саңалы тарды бұттырам. Онтон білігін бұстақ өрімінді болылар, олғанылар соло суығын керетем. Үлейттер бейлері істейінені жие үрдің краскалан, тып-тап күрдік сетерен қоторон иелілер. Туық қанна кердақ, туық қаннал жазынырерін бартынер діттінерді оңырын ебіт. Бұл гақтериялар бұ, тоскола бұтны, частотайын краска бұтын, туық бар строй материал бұтын, бартын бұлантылы. Онтон бүкемге парыз ұхуяңа әме келі бары үлі түбік. Күн сыралғанын анынан үлейттер олбору нялғарычы краскалылар. Иірджі кердеққа тұту біріге әделері кірелестерге саңа кафелді ұраллар. Ол кенне крашанлар сылжар қостырын оңыруақтарам. Группаларға уаттарын ұлартавыт. Леноулемдарын ұлартық тақпыт үш группаға. Унитазы, канализации, бейдікке группа әмбір. Парыз ұйян түйіс ішчеке крашан сырдығы ятам. Оны өсі тұпсаран коллектив түмсе түйен қоп күрдік оңыр желерін тұппыттар. Аттығар аны қачыл оңыруақта ақтар. Бұйылғы сылға оғы тәрілттетін өрмейінігер кейін қорат қаныттан 25 миллион тұрылы бұтам, олғынан баран мантан 7 миллионе аспыт сыллағы үліға ұрыс қоттанмыд. Онын бұ сайын 16 миллионге суаттанан бүкінге үсіз қоланы, идеяне 5 ұйаны өрмейінігер. Бұйылға 104 миллионге сметаламыд ремонды үлілер балылар, онтан бұ 16 миллионе қабылынна, енекінен 100 миллионге әсі де әбі үлілер
баллар, да хочу тебе полонтан крымчиковос. Олды боллар үле эрмиен тардылыбакка орнонугар баранихер. Итиенне атырчагайын бүдүүтэ силигеситен анал камыгыя качествотын кырагытык контролуга. Екатерина Амосова, Григорий Николаев, Джакускай. Сүрбелті стүгілін ұтылар туймады олимпиада кыттылақтырын кытты Илдархан көрісті, тәрәхін қаңылыс Луғын Чапаеваны әлегер бар наука жоғыз академеті ұтылар. Айса Николаев оғылырғы тұхайын, үйрағы науканы бастан, таптан, сатан үйрағылынар кеғе үгіхісі тихер, етені ұлбы тенгері мүт білігетінен тоқтан қалыман салғы үйіні хайда түрінген бағасын атнетті. Бүкенне Илдархан үйрінәтчілер ұйтылырғыр құрыйдаты. Отын олимпиадаға Россия, Румыния, Казахстан, Иран, Болгария, Таджикистан, онна Сингапур, 911 қылағына олар кытталдыр. Бірті 105 үйрінәтчі математикаға, физикаға, химияға, онна информатикаға білейтін тұрғытар. Тасын кыйлақтыр аттыр білдеға. Сунтарга Коро Орто Скула Тюньюрене Чилере палеонтология экспедиция Тергиджалдар. Ученые Дракета, динозавр Дар Умохтаран Карамталаран Кардюдар. Экспедиция Каталахтаран Каталуста, корреспондент Карюсте. Жени Григорьев аны ағыя қонығынан қороттон 100 километр тейтчі сытар тәті үрағар бұйыл 2 сылын экспедицияға барыға. Ол иннене кене отулетігер жонуғар күйіс көмі болар. Мен 2 дүйін жауын әтті ғыллаққа тұққа жүрдім динозаврға. Оны үшін әддері күтті бісейіп бет, әзі хері итчағай. Оны әлбағаден үнігі батталақтақ. Онда тоқтар балылар, қая құрдықтар. Экспедицияға 5 оғы 2 иті әтчі, онда немец нұтчы ұшонайдыра күттіңі ұлықтыра. Бұлан бұғытынан тәті үрағар үскінінен аяннан тиелдер. Ол кәнне 10 метрі енне ақсері қаған сәдәқ наукаға солталақ экспонаттары бұлар, саналақтар. Ол бұдырып бұтен боларын күндіріп оғыны біле теген боларын еті яқты Хунтарга варен туна нолак хака хериадар хунтарга та аяк кихвелераб. Оне би хурен хелбутиен бу Россия гада ербол бака андо дуга бу имин хака хериад динозавр омоктарин крамта та вардиен хеллахпет. Ман ан кенгай гата харадиен кепсидиен. Бұлылыбыт седақ экспонаттары ұчонайдар Санкт-Петербурдағы палеонтология институтығар үйрекейге үлдіяқтыры. Онтон сұрықтыры Тойбұхой, Кемпендәйі, Әлгәйі музейдергар экспонат бұғытынан қараллан тұралылар. Мен бастығы тұмында экспедиция бара нәрәбін, онына тұнырк тұлғы явын. Мен талбыттырға мен үргі өрәбін, онына бұл экспедиция бара мен Әлбәғі білән көрін келемден, әмедінің завырың ұқтарттан түгөбет болан келемден, мен бәбәрбек әрәлләқпін. Экспедиция бұй үрбі бір күніттен 10 күн ұстата ұтылыға қырачан палеонтологтарға сетихилері бағарабыд. Нүргуяна Харчасова, Ярослав Филиппов, Сақа телевидениеті, Сунтар. Бүгінгі соның мұтетен не кәтәңе болың?